En esta ocasión olvidemos subgéneros, géneros, voz, letras, composición, etc. Quiero hablarte sobre mis beats preciados de cada uno de mis preciados 5 de la producción musical, los detalles que me gustan de cada canción y por qué pongo una encima de la otra, tocando más el tema de canciones oficiales con beats estupendos, más que canciones sencillos y top charts y esos rollos. Preciado coleccionista musical, hoy te muestro el top 5 preciadas del top 5 de preciado. Número 5. Jim Johnston, Doing Time de Kesley. Esta aparece en el mero apogeo de la unión entre Jim Johnston y Rico Love, donde ya habían lanzado unos cuantos sencillos juntos, como fue Sweet Dreams para Beyoncé y Motivation de Kelly Rowland. Esta canción la escuché al poco tiempo por medio de la página que en aquella época se llamaba R&B Exclusive. Me apareció al abrir la página y me parecieron estupendos los sonidos. El beat a destempo, estilo pop, los pads electrónicos como el ambiente principal de la canción y el synth en el precoro que suena de manera intermitente me sacó de este mundo, sin exagerar. Secret Lover de Clyde Carson con Rico Love. Esta canción la conocí en un tiempo en el que estaba descubriendo música nueva con cada visita al ciber. Me provocaba una paz inmensa el intro, aparte que el rapeo de Clyde Carson no es nada agresivo, y el coro de Rico Love también tiene una armonía muy sana para ser un rap. ¿Cómo podemos reconocer su producción? Pues porque al principio escuchas el tag de Jim Johnston, mismo que usa en Let's Go de Trick Daddy. She Got It de Twista con Dee Brown. Especifico Dee Brown porque la canción oficial es con Bobby B, pero el coro es escrito por Brown, e independiente de eso me parece que le echó más kilos al cantarlo. Aquí podemos reconocer el clap de Jim en toda la canción, en algunas partes sonando con eco, como es de costumbre en sus beats, y así suena en la siguiente que mencionaré. Get Out de Mario es escrita y compuesta de nuevo por Rico Love, con quien justamente la escuché por primera vez, haciendo un demo para el artista principal. Debo decir que me gusta mucho la letra de la canción, la composición vocal y cómo la canta Mario, pero me gusta más el beat en el demo lanzado por Rico. Aquí me encanta ese sign que usa Jim para darle la bienvenida a cada verso, precoro o coro. Me causa escalofríos de hecho, es algo que me transmite esa energía de ya valió madre la relación. Let Me See de Usher con Rick Ross. Esta pista es una preciosura. Hubo una innovación muy notable en el beatmaker de Jim. Me fascina cómo suena ese synth ahogado por toda la canción, el mismo que podemos oír en el intro. Me es importantísimo para darle ese jugo al beat. Fue un hit al menos para mí. Rick Ross era mi favorito en ese tiempo, de mis raperos favoritos, y Usher no se diga, de mis preciados artistas del R&B, aparte que Eric Bellinger impactó al darle ese trabajo de falsetos a la voz de Usher, y más en el segundo verso, poco antes de comenzar el precoro. Número 4. Drama Boy. Going City de Rocco me da esa sensación como de estar presenciando una orquesta en el intro, aparte de los beats más diferentes que tiene en su repertorio. Hubo un tiempo que la mayoría de sus pistas sonaban igual, pero esta es de las más sobresalientes y debo mencionar que hablo totalmente de la pista porque el rap de Rocco no me gusta para nada. El bajo de esta pista, los clarinetes y el ritmo más lento de lo habitual con lo loco que suenan los snares es lo que me revienta el oído. Ross de Gucci Mane. Esta pista la conocí primero con una instrumental y ¿qué crees? Me gusta muchísimo más que la canción original, debo admitirlo. Los violines en el coro y las trompetas en el segundo verso son magníficas. Suena como una película de gangsters pero actualizada, y el silbido en partes le da aún más ese tono misterioso que me gusta de la pista. Money to Blow de Birdman. Aquí tengo que decirte que te sientes en Drama Boy, absolutamente. Presta atención al bajo intermitente al principio, los signs que parecen trompetas como principal de la pista, los brasses icónicos de Drama en el coro, y ese whistle que usa en el precoro hace de esta pista única en el catálogo de Drama. You Can't de One Chance. Este rap disfrazado de R&B por las voces del cuarteto es de los mejores ritmos que puedes escuchar por parte de Drama. El bajo de nuevo. El sign principal de la canción le da ese toque agresivo de Drama a una canción que supone ser un R&B, pero no se lo permite al 100%. Y es algo que se aplaude que haya sabido controlar su estilo combinado con estos artistas. Face de Rick Ross con Trina. Es de lo más enérgico de Drama en mi opinión. El ritmo es motivador, muy enérgico y gangster al mismo tiempo. Un ritmo que podría ser perfecto para una historia de sobresalida en la vida.
Número 3. Bangladesh. Did It On Him de Nicki Minaj, por más repetitiva que suene, te da esa sensación de estar derrotando a tu oponente en lo que sea que estés compitiendo. El sign principal que suena como si te burlaras. Del bajo ni hablo porque es una de las marcas personales de Bangladesh y en esta no le falla para nada. Aparte que Nicki termina por enterrar al oponente diciendo "You ain't my son, you're my motherfucking stepson", en guiño a la frase típica en el deporte sobre ser el papá de tu contrincante. Cockiness de Rihanna no hace más que mantenerme en temperatura con el bajeo tan loco que maneja Mr. Bangladesh aquí. El sample de la voz de Greg Kinnear que sorpresivamente no me deja decir que le hizo falta nada por agregar. ¿Cómo maneja su sampleo? No lo sabemos. Siempre será un secreto y parte importantísima para la esencia de Bangladesh. Oh Shit de Kellys es una pieza maestra muy desapercibida de la cantante legendaria. La pista la conocí en un video de la página de YouTube del beatmaker donde muestra el proceso de cómo la produjo, y debo decir que duré años sin saber que era una canción oficial hasta 2 o 3 años después. Pero me dejó sin palabras, porque Kellys también hace su parte con su voz muy peculiar que tuvo famita con Milkshake. Love Through the Speakers de Kevin Custom salió cuando ya tenía un tiempo conociendo todos esos beats que mencioné, y mira, terminó convirtiéndose en una de mis preciadas. El cambio de ritmo en la pista en distintas partes, el intro con los violines ampliados y el bajeo denso con ese ligero juego en el pitch, y añadiéndole la voz especial del compositor Kevin Custom, termina regalándome un clásico. Stupid Wild de Gucci Mane no me deja pensar en un ritmo más gangster de parte de Bangladesh, después de Don't Make Me Kill de 8Ball MJG, que suena muy similar, pero aquí termina reventando con el apoyo de mi rapero preciado Cam Run, que se acopla perfectamente a la pista. Número 2. Big Cox. So Good de Day 26. Hay que tranquilizarnos un poco, no toda la música que me gusta tiene que ser competitiva y enérgica. También me gusta pasar un momento tranquilo y romántico, justo como esta canción se comporta. Big Cox aprendió mucho de Dupree, quien produjo Nice and Slow de Usher, y aquí lo demuestra dándonos un slow jam R&B, donde apreciamos un ritmo único con sonidos eléctricos, sí, pero puestos de una manera muy sutil y relajante, como lo escuchamos en el coro. Since You've Been Gone de Day 26 de nuevo con esta agrupación crea un clásico romántico, aunque debo decir que tuvo apoyo en producción por parte de Wildcard, que voy a mencionar de nuevo más adelante. El piano en esta pista con el whistle clásico de Big Cox da una melodía melancólica para que se te salga la lagrimita de tan solo escucharla. Frozen de Genuine es de mis ritmos favoritos por parte de Big Cox, sonando similar al anterior, y es por, de nuevo, el apoyo de Wildcard. Sí, sé que Big Cox tiene mucho más de dónde elegir, pero tengo que admitir que el haber trabajado en conjunto le dio un estilo único y especial a sus producciones. Pues en esta, uno de los pocos trabajos entre el rey del R&B y Big Cox me da una sensación de estar explorando una cueva con hielo prácticamente. Esos sonidos me suenan como si cayeran témpanos de hielo, y el brass agresivo como si no encontrara salida de esta misma. Me hace decir que Big Cox sabe meternos en la atmósfera de una canción. Screaming de Nephew. Esta fue una banda que para nada sobresalió, jamás sacaron videos o algún sencillo al parecer. No hay nada por internet que lo demuestre más allá de esas canciones oficiales, a los que Big Cox también les produce I'm On One y Mind Your Business. Y aquí con el whistle denso del principio y el ritmo perfecto para un momento a solas hace de esta pista una de mis preciadas. Inside of You de Genuine. Vuelvo con él por una canción que no fue oficial. No salió en algún álbum ni nada. Por allá del 2012 apareció de la nada por las páginas dedicadas al R&B, con algo que pudo ser un intento del álbum por parte de la leyenda del Body Roll, que repito no fue oficial, pero es de mis canciones favoritas por encima de muchos hits de Genuine, con la compañía de los violines en el verso y el arpegio muy remarcado en el coro, y la voz de Genuine es perfecta, y Big Cox se queda como mi favorito de la producción de slow jams de la época millennial. Número 1. Danger. Everything on Me de T.I. es una pista muy enérgica. T.I. en esa etapa tenía una manera de rapear muy especial, por lo cual se combina genial con una pista que tiene ese sax al principio. Danger usa una clase de signs que remarcaré más adelante, ya que también los usa en otra pista.
y por eso podemos reconocer el estilo del productor que usa esos sonidos específicos en el ritmo con su clap modificado para que suene más grave. Un ritmo rap up-tempo pero con un piano muy al fondo que solo prestando bien atención podemos notar, y rematando con un bajo al estilo Bangladesh. Anticipation de Kevin Costner es una melodía perfecta. Danja mezcla sonidos orientales en el intro y coro de la pista, con platillos abiertos repartidos en toda la pista junto a pads especiales en los versos, y bajeo intenso de nuevo. Y si prestamos atención, el beat tiene toda la similitud a la anterior mencionada, y a la siguiente. Stay Down de Usher llegó en una etapa donde andaba de curioso buscando más música similar, pues hubo una ocasión donde escuché Argument, por la cual conocí al anterior mencionado Kevin Costner. Y el título decía que era producida por el mismo Danja, donde usa los sonidos muy parecidos a Everything on Me, y también a Anticipation. Donde lo puedes notar más es en el synth, que usa parecido a la primera mencionada, al igual que la caja de ritmos con los platillos constantes, como mencioné en Anticipation. Esta era de Danja es una de mis favoritas de cualquier productor musical. Perfect Lover de Britney Spears es el pop perfecto. Los sonidos sintetizados, el ritmo pop, sí, pero con ese clap distintivo de Danja que usa en canciones como Bad Intentions de KC o Sexy to Me de JoJo, son de los detalles que absorben mi atención en lo absoluto. Y es que también el uso de los pads en crescendo por el verso y el sign chillante que usa en el coro son de mis favoritos, poniéndola por encima del hit Gimme More, rematando con el outro de la pista cambiando totalmente la energía de esta. Baby I See You de Wild Money es otra de mis pistas gangsta favoritas. Suena muy impactante la armonía de la pista de principio a fin, donde Danja usa un sign peligroso en el coro que usa de diferente manera en el precoro. Las trompetas sigilosas al principio y el ritmo marcado por ese kick repetido, eso lo convierte en el preciado de preciados. Él fue quien me inspiraba a ser productor musical, esa versatilidad y sonidos impactantes personalmente. Preciados, aquí llega mi top 5 de mi top 5. Espero que te haya gustado y así me anime a hacer mi siguiente top sobre más productores musicales. Te invito a checar mi canal donde tengo más catálogos sobre muchos productores musicales, cantantes y boy bands. Hasta pronto, preciado. Soler. Shaking that thing, shorty got a game face, making that change, taking it up and down while I sip on my drink, grinding to the 808.